Ang kahoy nga bubog, ang mga engkanto kag tamawo, ang barko nga bulawan, jatanan nagabalik sa istorya ni Olaira, ang prinsesa kang Karitan. Dina rin siguro ka natin ang pagpati sa mga tao sa binit kung tawgan. Mga tinuga na hindi natin makita. Timura nga kung may mga sapat-sapat yan, hindi mag-anuray, kakakran, kanda, mga anuray, hindi ray, gaunira, mga tlayhang na. Mga tinuga na hindi natin pareho. Mga tao sa dalon, mga idalmunan, tawag na kaber. Idalmunan kagaya sa babaw, may mga tao sa mga banglid, may mga tao sa bukid, may tao sa mga sapa, sa mga kahoy. Pero nagapangabuhi, imaw sa mortal nga tao. Nagapati, takang ka na nga may mga tumaho, may mga supernatural, hindi naka-experiensya, takang ka na mga personal man. Kag nagapakigbagay sa puwersa kang kalibutan. Mga term lang ka mga malaam nga mga kuna di ninyo rin mabatian mga kuna nga mga mancho di ma tao bahul kapre kama-kama lulid tibsukan dan mga mura ni ninyo ram tamtian kana mga talayhang mga kakak di natin gyud mabatian talaga kadya. Budlay pag ianon ang life ka tumaho ako gapati ako nga may exist ang tumaho daw hindi lang budlay lang iti di ba may kung kita per mi nga wala to see is to believe daw mo kara pero ako gapati ako nga they exist na parehas lang man kanaton dia nga mo kara. Paano ginasalamin? Paano ginalaragway? Kang diyang mga pagpati kag literatura, ang kultura kang sangka komunidad. Nagya kita tilad no sa Barangay Karitan. Diya ka na nag-umpisa ang istorya ni Olaira kag sa kahoy nga bubog no nga diyan ay nagatindag suno sa mga kamalaman nga balay kang mga engkanto. La kumbaga sa literature class no. Karitan is the setting of the story. Karitan is a coastal barangay approximately 6 kilometers from the town proper of Patnongon. So, 2 barangays ahead and it's already Barangay Saragosa ang pinakaunang barangay Cambugasong no kung sa highway ikaw mag-agi. Si Olaira suno sa istorya sang kaengkanto nga nagpangabuhi imaw sa mga mortal. Prinsesa sa andang kaharian pero nagpuyo sa kalibutan kang tawo. Sa dyan, gina-introduce na ang mga nga luwas sa mga mortal angay natin no may iba nga dimension no agamo dyan ang kalibutan kang mga tamawo. So ang mga tamawo ang problema nanda wala sa dati physicality. So para mas solusyon dya ang solusyon nga nakita nanda kinahanglan si Olaira who is the princess no magwa nga prinsesa kang mga tumawo kinahanglan mamana kang sangkamortal. Sa mura nga actually ang storya ni Olaira is about Olaira nga gusto kang hari kag rina nga maka-acquire ka soul. Amura mo ang pinakastorya kita na dilam na nanda nga dapat ang tanda maka-acquire ka soul, hirwa tanda ti soul. Si Natalia nga jaging kambyo kang hari kang engkanto kay Olaira gusto na Olaira na maka-experience man ikapangabuhi nga anak katawo. Bilang sangka engkanto may pribilehiyo si Olaira nga tana mismo ang magpili kang mortal nga luyag napakaslan. Amo yung sarang namian ko from the feminist perspective no though I think pinakaunang female character in literature nga daw tanang ginatugruan kang deber nga magpili kang anang pamanon. Pero suno sa mga tumandag kang Karitan, antes pa man mapalayag sa kahanginan ang istorya kang prinsesa. May mga ginpaagyan kag misteryo rin nga nagakatabo sa kahoy kang bubog. Ang tri nga rian daw tudtuod gid nga may palasyo tanang nura ka kang engkanto.
Diya nga mga bagay kag istorya, ginsuni-suni, may kaangtanan sa mga engkanto kag kay Olaira bilang sangka tamaw. Kag ang ngambal bikarananda ka una nga pwede ka kakaruling dyan. Kis mag-agi kuno sanda, may nami nga balay, so tapos makaruling sanda. Tapos pag nagkaruling, mga gold na ginatugro, nanda kang ano nga radyan ka una. One time man istorya lang mananda nga nagdaigan sanda kag tapos nagtuntun kano ang Baldibla raw sa nagakanta. That's supposed to be ang Baldira to buta guro to Kabulawan or kwarta. Nga nagdinalagan sila kanta na nagtuntun ng Baldi. Si Lagring nga to kun man nindahan gali riya. One time to nga imaw kami nadugra ta namo. Tigisagap naman. Mga 30 minutes hindi naman kita. Galitin mo ginagat na kabata na yan sa bubugra manindahan. Ano kano no sakyan nakatugi ang ano kano ang binto hangin. One time nga gabantay kami gamantay kami sa sakyan nga mauli sa may ito itan sa ano si Mrs. Nibit niya muli sa may San Jose. Samtang gatindag kami sa ano sa may kalsada may nagapundo nga sakyan dito sa may tupad to ikabubog to. Kundi nga pag-abo na sa sakyan ang coke gali di tenged nga taga San Jose si Mrs. Nibit nga sakay ka coke. Nagkun nga diin kamo naghalin ko na nagdiskarga kami yan ay nakang bilugin nga sarakyan nga to bilugin nga karga kang balbal nga panel kang coke kuna man naman may balay din ay bahal ginagid tanara. These stories give the impression nga tuod no ang about sa mga engkanto and the folklore is existing sa aton locality. Ang akasya nga dyan is believed to be a century-old tree, no? Ang mga akasya, ang mga bubog, ang mga lunok, amo dyan mga kahoy nga ginapatihan, may mga nagauli. Amurang mga kahoy nga ginaulian kang mga engkanto nga ginambal kang mga malam, bubog, lunok, ang kurong-kurong, na amurang mga kahoy nga ginaulian kang mga engkanto. Bigyan sa may Karitan, no? There was a bubog tree, kag estimated mga 400 to 500 meters away from the shoreline. Kag ginahimo tong palatandaan ka mga mangingisda nga banged sa kabahilan na, no? Ginahambal ka mangingisda, ginahimo da nga palatandaan nga punto ka sa lawod, makita mo ra nga ang tubang na o kon ang imo nga tupad is Karitan basta makita mo ang kahoy nga bubog. And every time nga mga tawo mag-agi sa Karitan, ang una nanda nga ginasagap, ang darwa kabilog na bubog. No, darwa, pero I don't see dyan para mga bubog, I don't see, anyway, mga taga-Karitan ka na makahambal. Pero daw wara rin ang those two big trees na mga bubog, nag-amo ang reference ni Russell, kang actual nga tawag ka nga actual nga site kang istorya. That was really big kita nga tree to mo. And ang tree nga to, kahoy na tanaka to, ang bubog, dahon na bubog. Pero usually ba bubog baho ang bunga no. Ang bubog tanang nga to, adul-dul tanak to bunga na. Ang diyan ka na nagsikat ang Karitan eh. Kada lubas mo ko una sa Karitan ra gamalantaw ka kundi na yon ang bubog. So pagto kita dyan sa area no nga ginatudo ka mga malam kag hamal ka mga barangay officials no nga ako sa di nagatindag kato ang bubog nga ginambal nga ginaulian ka mga engkanto ni Olaira no diya ka nga area gintudo ka natin no in the particular nga diyang area kita nyo man siguro may ang tamnan na da ka mao ganiren no kag hindi rin wala ti remain no buhay rin man nabing na tumbang bubog to kita gid dya para nga hoping nga makakita kita bala kang mga remains na bisan ugat-ugat lang or something no pero ra kita makita no pero na lang mao gani ginbeslan nanda dyan no napatay ang bubog probably nagtubo ang iban nga puno or ginhunged no gitamnan dya no ka mga residente rigya kang dyan nga lugar tigin tamnan amo na lang makita ng puro na lang mao gani ra ran dyan ti remain kabubog no ra ran kita makita dyan nga bisan panit ba lang abi o kon ugat no nga namuhi pa ti amo ra gina amo na ginang situation amo na ginang ang area kung sa diyan ginapayag o kon ginatudo gid ka mga residente
nga rigya ka na nagtubo ang tong kahoy, ang bubog, ginambal, diya ka na nagumpisa nga uli si Prinsesa Olaira. Pero is it true nga may there are stories to tambal nga 35 or 30 kilometers in a distance makitaan mo gyapon Ayun. ang bubog? That is the only trick kun sa barko kung sakay tur sa lawad gito lang nga wala ni katong kita bukid the only nga nagastand is bubog. Kakita kita natakin kara. Ay hindi mo ba makita ang anora? Kung blay ka magaling ka sa Manila ka ba iti ang barkura diyan pa sa San Jose tinto ko para sa lauran wala ka TV bukid day makita. The only tree nga makita mo makon ka ay karitaan na ay makita mo gilang libubog true gid na ra. Lo, ang katong diya ka ng bubog no nagatindag, nabutan mo pa ang bubog nga diya nga. Nabutan mo pa tindig wala pang tumba. Gawdo ano kabagal tana kung nakita mo, ano kabagal ang bubog? Ano? Bahol sa kung kuan mo gani ko ang puno na siguro mga 14 meters. Mga 40 meters, no, pira ka tao, mga Pito ka tao maglibot siguro sugpon kumot. Ti inyo diya kay ka mo gauli kato, ra met mo nabatsagan nga gapapatsag mo yung kanto, kun ano sino diyan ano. Wala, sa mo lang na may gapakita man kisa. May gapakita diri ba nang babae nga puti bayo na ram. It's very interesting no ang physicality kang bubog na to. Para ka natin nga wala makaabot kag wala makakita no kang amo to nga kahoy. It is I think it's unfortunate lang ugaring no kay pura kita ti makita nga pictures or study no sa amo to nga kahoy kang nagatindag pa. Bubog or commonly known as kalumpang. Stercolia foetida, the scientific name, and coming from the family of Stercoliaceae. Ini nagataas as high as 40 meters tall, kag nagalapad ang iyang trunk up to 1 meter in diameter. So, pag hinambal mo nga bubog tree, usually ginapabayaan ng dabi sang mga residents or ang mga naga-install sa within the area nga may amo na nga klase nga kahoy kay ginapatihan nga naga-harbor kuno sang mga bad spirit. Ang istorya ni Olaira nangin bantog katong dekada 70 kang ginpalayag sa istasyon kang DYKA. Ang utok kag limag sa nangin sikat nga presentasyon si Russell Tordesillas. Russell Orindein Tordesillas. He is the son of Sabas Veniegas Tordesillas and Rosario Claros Orindein, ang mother ni tatay ko. 11 no? Saan na magbugto? Si tatay sa 11 sa na magbugto darwa or tatlo ang nag-abogado. So tana nag-eskwela diyan sa Sibalem Elementary School. Tapos kag nag-high school sa Antique High School ako nag-college ta na sa Silliman University. Dito sa Silliman University nag-start na ta na magsulat. So, kumbaga sa mahilig kita na magsulat because mahilig kita na magbasa. Nangin part kita ra kang daily routine naman nga after ka dinner, may masipal ka Scrabble, kag after kara ma-storya git na tanak ra. Ti kauna ta nga panahon gahulid lang bay kita tanan sa saleg sa saleg. Tapos kara mapatenga tanak ra diyan kag samantalang gabatang kami nagastorya tana. Whatever book nga nabasa na ginastorya mga The Three Musketeers nga ra gamay pa lang tamo na storya nat nakanamon ni tatay. So kung hindi ra matapos kadya nga gabi natuyuran kami the next day the next night continue rang storya nga ra. Olaira, syempre kay Russell Tordesillas rin ang nobela, no? But kang in the 70s, ginawaragwag rin sa station DYKA. Olaira, prinsesa kang dagat. So, I think as a scholar of literature of Antique, I consider Olaira, prinsesa kang dagat as a prototype novel. No, perhaps the first
and so far only novel in Kinaraya. Yeah. In Kinaraya. Ito ngaran ta na nga Olayra ra laon ria ulay ria. Pero kung as a writer, syempre kilala kita na bilang bilang tagsulat kang Olayra Prinsesa kang Dagat. I impressed na maganda. The way it was constructed. Kasi sabi ko, ay, is a good storyteller pala. Yung talagang maganda, very interesting. Tsaka yung the use of mga folk tales, mga folk characters. Sa ano natin, namin ang pagkagamit na. Pinasahi ang Olayra Prinsesa kang Dagat tungod nga as I na-describe ko nga sa akin nga libro, The Rise of Kinaraya, it bridges, the oral tradition of Antique and the written tradition. Really, ang Olayra is a story na narangagin that was written and that was aired over DYKA, written by Russell Tordesillas. And we don't know that we really appreciated the story. In fact, ang Karitaan has that mystic nga tree, that bubog tree, and no one can find that bubog tree. Kung libuton mo na Antique o kung libuton mo guro Pilipinas, di mo ito kakita. Yeah, that's why kung ako, si Russell Tordesillas is the grandfather of Kinaraya literature. No? Definitely, sabi nga ni Alex, kasi it's the only first Kinaraya novel. Saka yun nga, the use of Kinaraya as the medium nga, hindi siya Ilonggo, hindi siya English, di ba? Sa panahon nga ang radyo, ang kalingawan, kag medium kang komunikasyon sa mga kaprobinsyahanan, ang istorya ni Tordesillas nanginbantog sa mga tagparamati kang DYKA, Radyo Totoo Antique. In the 70s, amo na natutukan ng mga tao, no? Oras tagirigma nga mamati kay Russell Tordesillas, no? First knowledge ko about Olayra was when it was aired over DYKA. Ikaw na, kang elementary pa kami, si Russell Tordesillas was nga amo ang nagsulat kag nagtipon, no? Halin man sa mga kundindiin ng mga anang sources, nagpalayag sa radio DYKA kang anang istorya. One of the series of stories nga allow si Russell, Mr. Tordesillas, nga mag-air sa DYKA. Ang akal na tanakra na ang Olayra, permi kami kapamati. Kaya mo kada Olayra naga tanan gawa nga tao, bata, malam, nagapamati kita sa radyo kada daw bitin kabla. So kinanglan dason nga programa pamatian mo naman. Ay sagad to si Russell mag-cut man bala kang istorya nga mabitin man ikaw nga mati ikaw sa sunod. So ang mga kabataan nagatiriripon ang uli isa ng mga kabalayan bangid nga naga gusto nanda mamati kang istorya ni Olayra, no? But usually it was in the evening, pero I think there was a time nga daw after igma, and I'm not so sure anymore, no? Kagrang istorya, tandaan with duro mga tinigang na sunog riya kay bayaan dagit Over the YKA, no? pagkabagting koreksyon. Balatin mo yan mga tinigang dakran di na. Nami gid mag-tell stories yan si Russell. Daw kita mo gid blara ang unika mga mga kapispisan, mga unika mga tlayhang rin naman yan. Gid daw. Nabasa na dyan sa DYKA mo. Kaya drama na ko nila sa Diyan tao ko na pila mamati lang kang Olayra nga. Kag backward pag kauna ura pati mga TV, radyo lang gid ang kalingawan ka tao lang. Pero kung tirakan mo, lawid-lawid ang istorya. Hey, that is because of the stories of other people nga may experience sa tumaho nga ginsalat na rin to kato sa mga storya nga to nga magsugpon-sugpon lang daw mo karang Sa tilad, ginatingwaan kang DYKA
nga masagap kag liwan nga mapalayag ang mga recorded programs kag tapes ni Russell Tordesillas. And all of these have been actually recorded. Gin pang record ya tanan sa DYKA. Katong mga open reel files. Pero ang natabo nga ang mga open reels na to nagkaraguba, so we don't really have the file. Gin-erase na ang tape nga sa DYKA. Bangad lang to sa 70 pesos nga ram na dahil sa pare, nga wala pa ram pare. So, nitulo na ang tape na kuha na sa erase. Tamo nga gusto ka DYKA nga iumanan di ang istorya, hindi rin na makuha na erase ang iba mo. Garing wala gid to ti anon. Hindi lang ko kamaan ka kung ano gid ang damage na gid lang kung ginubos na gid bala kang kabugras ang tanan. Pero ngisel tana ko nang nakan ngisel ko ba na. Hindi ko dapat hinimo na kun buhi to tanan nga kaapuhan ko makabati pag nakan na. Ano gud na risk ko na. Siguro ang masubo lang nga part is that ura ang tiga exist na nga real sa DYKA. Kung ma-picture out natin if that is an existing recorded material and we can compare with the original manuscript. I mean, di makabati man kita nga wala makaabot ka to, no? Kang gina-air over DYKA and makita natin how these things are really going into, no? Mapamatian ka mga listeners and ma-absorb nanda, no? Ang mga istorya nga as part of their own story and eventually nangin part ng ating local culture. It is the responsibility also of the church, of the media, no? Especially those who are under the church, to foster culture and appreciation of culture. No, that's where it belongs to that umbrella. No, ang culture, appreciation of our local culture and who we are as a people. And we should give credit to the YKA, no, nga at that time sandala ang nagpabaskog kang literatura, no. Remember may mga radio drama pasanda, may mga kung Holy Week, the whole Station of the Cross, no, ginadramatize nandara sa radio, and it's a local production. Bisan sa piyak nga bahin nga hindi rin ma-retrieve ang mga original nga recordings sa istasyon kang DYKA, may nabilin nga manuskrito si Russell Tordesillas. But then the thing is, ang nami, si Mr. Tordesillas, although nag-adlib over the radio, may script. And that I think is the beauty of it. Nabangid ka nga ng mga sinulatan, may nabilin. Ang original nga manuskrito nga sinulatan ni Russell Tordesillas sa pangamligtilad kang Center for West Visayan Studies sa University of the Philippines, Visayas. Ang manami lang tung ayhan providential man nga ang tanan nga manuscripts na kang pagsulat agad iwaragwag sa radyo natipon, no? Kung sino man ang nag-ubra kariya, pasalamat kita, ay sa tilad, makita natin o mabasa ka natin kung gusto natin nga mabasa ang manuskrito ni Russell Tordesillas, no? Pero siyempre rugto sa UPV, sa University of the Philippines, Visayas, Center for West Visayan Studies. I personally was able to see the manuscripts, no? The photocopy of the manuscripts of what Mr. Tordesillas has written that I think has been deposited and still owned by the Tordesillas family at the Center for Visayan Studies sa UP Visayas. Ay actually amo din natabo before tanan napatay gin-donate ng tanan nga sinulat na sa UP. Visayas Research sa West Visayas Research to sa main nga UP didto. Amura nga sa UP Diliman gid. Di UP Iloilo. Okay. Sa Center for Visayan Studies. Nan, so didtura ang pinaka-original nga manuscript nga didtura. Ginpasugtan kita kang pamilya Tordesillas sa Barangay Iganya, Sibalog nga makita ang kopya kang original nga sinulatan ni Russell Tordesillas.
So rigyan no sa may ma'am sa balay ni Ma'am Ginaline Matin no rigyan sa may barangay Iganya, they have a copy of the original manuscript no nga which was written ni Russell Tordesillas. So kung nang tawa natin damol gin manggali ma'am no. ang diyang original manuscript pero buhay lang dyan kanyo sa inyong nga possession. Hindi lang kadya lang daw mga 2 years pa lang dyan kanakon ang dyan halin dito sa Manila gin padaranan dyan. Pero this is the copy no of the original manuscript gid ma'am no. Yeah. Halin sa UP Visayas. Pero ang script na before ta na mapatay gin-donate na sa gin-donate na kita na tanan nga stories na ginhimo namin ubos na kita naka-donate. Mga estimated mapira ka pages di mga 800 or Diyos ko ang pira ka pages dara iko kadya gani ka bukad kung ano ka kadu kala damol kung pira ka pages dang kay kada jado pira ka chapters mo. I see. Tamol no. Pero kung basahan mo dyan ma'am ang mga sinulatan the different no kay gagamit na ka mga ang Olaira is lain spelling na sa Olaira nga kang ginagamit nanda na nga nangin popularized no. Anong tawag ka ra siguro swerte kita or we are fortunate nga nakita tato ang actual script although nga the original manuscript was is in UPV no as a Center for West Visayan Studies but nakita natin to is a photocopy no. I mean swerte guro kita makakita that piece of treasure, that piece of literature which existed long before pa man kita mabata no. I think that is a very very experience nga hindi natin malipatan. Kung may mga bulawan kag mga brilyante sa andang lugar, ang UP naghimo ka study, 3 ka professor ang karaasta nga ginhimo nanda nga play, di ba? Nga si Director Piamonte ang nagdirect. Si Kevin Piamonte ang nagdirect. So based na sa study ka UP, hay ang tanan nga lugar nga halos makita ma-mention to sa Olaira, ginpang agtunan nanda. It took them almost 3 years kag masundan nanda to ang tanan sa storya. Ay ginlibot ginanda anay tapos naglast stop sanda ka naman nga mga bata rin kang nalibot rin nanda halos ang tanan nga mga sites rito kato nga gina-mention to sa may story ginpang agtunan nanda anay kag antes sanda mag-agto ka naman nga amuren to ang story ang amuren to kag ginhimuan nanda ka play para ta nakananda the reason why nga ma-picture out or ma-describe kamayad ni tatay ang mga scenes rito as in nga daw rito ikaw kung nagapamati ikaw ay para ta nakananda nakasulod ta na si tatay to sa world nanda amot na ra ngandang amot nanda ra belief. Sa nobela ni Tordesillas, naging presentar nga bangod wara ti physicality ang mga tamaw ang solusyon nga anda nakita amo ang pagpamana ni Olaira sa sangka mortal. Ang Olaira is makuon ka nga fiction, pero based sa istorya kang mga naka-experience sa mga tumaho ang ginistorya na. Pero amo man nagyapon na Olaira as being the prinsesa, kag may ang essence na kang mga bulawan nga barko, kag mga palasyudan sa Karitaan and all that. Nasa daw and all those tawag ka experience siya rin no? Which I believe ginbase sa mga istorya ng mga tao, but then at the same time Russell Tordesillas, writer that he was, I think added on, and that I think that's now the writer's craft, no? In as far as Russell Tordesillas was concerned, no? That he was able to inject something more than merely, or was able to capture and express literally the story that now has been attributed to him. No? Pero kung basahon kita na ang nobela ni Russell Tordesillas, no? Nag-umpisa ta na ang chapter 1 na kara is a long introduction about ang
tawag pag divisions of the earth, no? In fact, may mga factual pa tanang I don't know how precise it is, mga measurement kung ano kadbakal ang earth, ang kalibutan, kaya may several dimensions. Saglit dyan, gina-introduce na ang mga nga luwas sa mga mortal angay natin, no, may iba nga dimension, no, agamo dyan ang kalibutan kang mga tamawo hindi parehas man sanda kang tao, suno kay Russell Tordesillas, angay man kang mga tao ugaring wala sanda ti physicality, nga wala sanda ti lawas. So naminsar ang nagpulong ang makarian kang mga tamawo, suno kay Russell, kag nag-desisyon sanda agad basulbar dia hay tingad nagabusong ang empress, nagtipon sanda kag naminsar sanda kang ngaran nga kang pagabataan kang empress. Siyempre yung mga tamawas naman nando siguro nga bahay yung bata. Kag amo ta, in a council of Tamawo, that's how he presented it. Sa council kang Tamawo, they decided nga ang ipangaran Olaira. Ginpangitaan dya ka mga tamaho kalalang, agad matuman ang anda nga plano. Ginbaylo si Olaira sa bata ni Akoy kag ni Mingay, nga si Natalie. Nagbahil si Olaira sa Karitan, samtang si Natalie naman ang nagpangabuhi nga harianan sa Europa. Bilang pagtuman sa nahikasugtan ka mga tamawo, si Olaira ang nagpili kang ana pamanen, si Fitzgerald. Sang kagwapuhon kag naghalinman sa harianen nga pamilya sa kontinente kang Europa. Saan da pagkitaay sa baybayan kang Karitan sang kaadlaw, rugto kag nagumpisa ang pagtubo kang anabaratyagen para kay Olaira. Ginkasal si Olaira kag Fitzgerald, kag sa paglaragway ni Tordesillas, ayhan ang pinakaingrande nga kasal sa banwa kang Patnongon. Gindara ni Fitzgerald si Olaira sa Europa, kag sa amuman nga punto nagkitaay ang andang banas ni Natalie. Banged may daan rin nga pagtamdanay si Fitzgerald kag Natalie, dia ang nagpangimon kag ginpangitaan kang lalang agad magaba ang pag-asawahay kang darwa. Nangin oportunidad para kay Natalie nga tukiben ang ginhalinan ni Olaira. Importante para sa mga harianin ang rensya. Gani si Olaira bilang unon o kun wara mapamatud-an ang anang ginhalinan o kun lahi, nangin para mangkutanan para sa pamilya ni Fitzgerald ang pagkatawo ni Olaira. Nagdabot sa sangkapunto nga sa pagkomprontahanay kang mag-asawa, nasakit ni Fitzgerald si Olaira. Sangkaadlaw, wara rin makita pa si Fitzgerald. Ang mga tamaho gid lamang ang nakamaan kung paano. In 1978, napatay si Russell Tordesillas. In fact, wala na pa natuguan kang proper ending ang Olaira. Hasta dyan lang kara ang anang pagsulat. 60 years old si tatay ka mabatay. Pero ginaliwan-iwan na gid kauna mga makadaan nga tana ka 60. Pasalamat rin tana. Ang kung ako mag-interpret, no, ang padulungan na kara nga eventually warat solusyon ang problema kang mga tumao. Kag bakit amura ang solusyon nga maman na si Olaira kang mortal because it's not meant to be. Sa pagkabantog kang istorya ni Olaira, nangin kontrobersyal dia para sa tagparamati kag mga katawhan sa pagpati nga nagaeksister ang mga tamawo. Bisan si Russell Tordesillas ang wara man makaluwas sa mga spekulasyon nga dia ang ginpalakad sa kalibutan ka mga tamawo. Pero para sa simbahan, dapat dia nga giyahan agad hindi magtuga kang pagpangduha-duha sa mga tumuluo. So of course, these things are supernatural, no? Which from the perspective of the church, if wrongly perceived, could be a cause of what we may now label a superstition. Kag daw gin mura kis ako na pati ko gi isutan lay ko panulay nga ra. Mura nga hindi rad magpati hasta hindi magpuyo bla kanimo hindi tan imaw kanimo ay nasabayan ka no? So daw medyo amublara nga nagatubo. Siguro amo to ang apprehension nga wala gid magiyahi kang simbahan mismo kag gintutukan kang simbahan ang
Amura niyo ang paano pagtugro kang direksyon if ever dad, no? Itugroan kang mas madalim nga kahulugan pero Olayra, istorya ka mga inkanto kag tamawo. Bunga kang imahinasyon ni Russell Tordesillas. Istorya kang bilog nga komunidad. Ang mga tao nga gapamati, ma-relate gid hay part sanda to kasturya. Part sanda kasturya. Kung makagtuta na to sa sampal sa karitaan, kung ano to ang natabo nga mga experience ng mga tao sa tumaho, amo man na ang istorya na. So ang mga tao rito nga to kisang ang names ng mga tao ginabaliskad na lang or paano na ibayluhan nga hindi man mag obvious nga tanda. Pero man ka ba tao nga naka-experience nga anda storya tingad nga actually na interview na rasanda kag ginbutang na to sa storya nga to. Why nga daw may truth, daw may reality because gingamit ni Russell ang mga tao nga nag-exist nga daan diyan rapit sa nagauli sa may bubog. Nga buhi pa. Buhi pa. Di kundi nga daw real ang story, no? Makita natin manam ang silbi kang nobela ni Russell Tordesillas ay samtang ginabasa natin, mamanan natin ang pangabuhi sa antike kang amuto nga tion. Again, no, this is my personal view on this, no. My personal take on this nga I think we should give credit sa dyang mga local folklore, no. Olayra was created by Russell Tordesillas but it will not be possible if wala sa mga tao nga dya, no, sa mga locality, sa mga lugar nga ginpang agtunan na, no, kag ginpang tipon na ang mga istorya. Karon ang masadya kara tungod nga most people kung mangkuton mo ang mangkuton da ang Olayra daw ginakabig da ginaangken da nga anda storya. That's why kung gani kara it's that phenomenon is a unique phenomenon where the folk appropriates, no, a piece of literature that was very popular, no. Ay kung ako na mangkuton, I could argue that Olayra Prinsesa kang Dagat is a creation by Russell Tordesillas. Sa piyak nga bahin, suno sa pamilya ni Agorio Paguntalan, isa raman sa ginakilala nga tagsulat sa antike, andagin pahayag nga si Paguntalan ang nauna nga nagpalayag kang diyang mga istorya ni Olayra katong dekada 60. If there is somebody, no, nga i-bout, nga ikumparar kay Russell Tordesillas as a literary person, no, in antike, it would be Agorio Paguntalan. Ang problema kay Agorio Paguntalan, there is a dearth of manuscripts that we can read about him. Ang manan lang naken, for example, but this is based on what I heard from Leon Sudariada lang, that Agorio Paguntalan was makabig natin a major writer in Hiligaynon short story. No? In fact, he was recognized by the Sumakwelan as hari kang binalaybay or hari kang malipot ka sugidanon. I've heard about Agorio. Agorio who was a literary guy, a writer, and in fact, I think he really had some write-ups, I think, or he did some studies. Well, hindi naman ito issue ng who pioneered or what. I think we should look at the issue as what have you produced in your lifetime as a writer, no? I don't want to go into pitting Tordesillas versus Paguntalan, no? We should look at it as what have they written so far, and let's read it, diba? Because they are all part of our literature. Ano bala ang sarang natin mapilin sa komunidad? Ano bala ang mga bagay nga pwede natin manginhandumanan para sa nagasunod ka natin? Kung sa bagay, amo man lang ra ang importante, di ba? Manan man natin na this is all temporary, mapatay kita tanan. What remains? Ano ang mabilin para sa sunod nga henerasyon? Ang aton mga sinulatan, ang aton literature, ang aton art. Tapos kag ang folklore kung may Cinderella gani mong, di ba? Cinderella, Rapunzel, whatever, nga when in fact ang reality ta na ang real ta na ang Olayra.
So pwede gid natin dat ma-relate sa atin mga kabataan nga amo kung tutuod lagi ang handom nga kung pwede lang daad nga mga libro, daad nga mabasa, man daad ka mga girikanan sa mga bata. Importante nga ang ating gobyerno pinasuportaran man ang mga manunulat, no? Kay importante nga ang mga manunulat magasulat kag magasulat samtang nga may isulat. Sa atin pag-usoy kag pagpanglakaten sa kinabuhi, ano bala ang mangin serbe kang diyang literatura kag pagpati sa atin pagkataho kag kinaiya. Literary expressions of, like our culture, of what is happening around in as far as culture is concerned, is important in terms of finding the identity and the roots of a certain people. But eventually, amo lang gid ra ang balikan natin ang literature. Amo lang gid ra ang mapapanubli natin sa masunod nga henerasyon. We have to go back to who we are and how our ancestors, for example, our people believe and see the reality of life, because this becomes the basis of identifying what steps do we take next in moving on as a people. Ang ulayra nga rian, ang ginagamit rin sa eskwelahan as a folklore natin nga antikinyo. Sino bala si Olaira para sa ordinaryo nga estudyante kang literatura? Sino bala si Olaira para sa nakabati kang naka-eksperyensya kang anang istorya? Hambal kang iba, si Olaira tamawo, engkanto, idalmenan, misteryoso. Pero para sa mga taga-Karitan, si Olaira ang andang ginakilala nga prinsesa. Ginpasad ikaw kang amon kamalaman, butang kang istorya kang mga kasaysayan, hanggat nga ginpanublik kang mga kabataan. Sa kahoy mo nga bubog ngaran mo nakilala, buog nga puloy-an ng prinsesa Olaira. Nagkaralain-lain nga mga istorya, naging parte kang ating manggagan nga kultura. Olaira, akan darangpan, Olaira, akan kadengganan, Olaira, tuburan ng kalinangan. Di mo malapad nga darayahan, kinadungkaan kang barko nga bulawan. Buga na ang isda sa imong kadagatan, bastante ang ani sa imo kaumahan. Ang diyang istorya nagkapadayon sa Karit-anon nga may katutong sangka manggad nga para nubliin, sangka higayon nga dapat sa ulugon. Olaira, akan darangpan, Olaira, akan kadengganan, Olaira, tuburan kang kalinangan. Olaira, akan darangpan, Olaira, akan kadengganan, Olaira, tuburan kang kalinangan. Sa tanan, padayon ginasubay ang imong kapalaran. Ako ikaw kita tanan pasalamatan. Imo manggad amon nga amulgan, ang imo dagat bukid kagkapatagan. Padayon magkahupong ang imong katawhan, para sa kamayat kag kauswagan.
kasadyahan. Ulayra akan sarandigan, ulayra tuburan kang kalinangan. Ulayra akan darangpan, ulayra akan kadengganan, ulayra tuburan kang kalinangan. Ulayra, ulayra, ulayra tuburan kang kalinangan. Ginpasad ikaw kang amon kamalaman, buta kang istorya kang mga kasaysayan, manggatngatin panublik kang mga kabataan. Sa kahoy mo nga bubog ngaran mo nakilala, luog nga puloyan mo prinsesa Ulayra. Nagkaralain-lain nga mga istorya, naging parte kang ating manggatang nga kultura. Ulayra akan darangpan, ulayra akan kadengganan, ulayra tuburan kang kalinangan. Di mo malapad nga darayahan, kinadungkaan kang barko nga bulawan. Buga na ang isda sa imong kadagatan, bastante ang ani sa imo kaumahan. Anjang istorya nagkapadayon sa karit-anon nga may katutong sangka manggad nga para nubliin, sangka higayon nga dapat sa ulugon.